Ambo pai jauah-jauah mangaji tu, bini se nan tak nyo carian urang. Baju bana dapek kain saruang. Ya kan? Makan nyo bawo, ko kalau iko ko ustaz ko lah banyak nyo makan di Padang lah. Ka siko lah makan lai aja. Untuang sajo salero ambo ko, ibu-ibu, bapak-bapak, nyo sasuaian sajo dek Allah. Jadi, di Yogyakarta tu, Bu, itu laku kambiang. Jadi, lapau nasi sinan, nan indak urang Padang, itu banyak sambanyo kambiang. Tapi indak bagulai doh. Bantuak aia sajo, tu diagiah kecap. Tapi antah lo bumbunyo, baambuih se talingo ambo, baru urang timokan. Lamak rasonyo. Lai ndak darah tinggi kambiang tu, Ustaz? Kalau di ambo ndak. Sabab kambiang makanan favorit Nabi.